Sari kaham dol song tabung ke ang honi mui songa nai tongo mosla ready khlai tongo iko hasing khugui tongo mongke risum ka khugui paikha iko risum bukur nugui maka noro risum rok khugui paikha iko oro moso kothang tongo piaz thainei tongo te tomato thainei rwnai iko alu tuisa rwnai tok bahan songna nai tongo actually tok bahan songna nai angko ang ke tabung nogo hapai doro iyo kolom tuisra srangjak himi haimani sarikni dimsagoro himani tin chokoromani ra lengprai thangka haino kolom tuisra sram haima thangka aram nangka himani ekdom tini ekdom bokhoro sama haing mani aram nangyang mani sori himnani se ma thangsu himna nango wasu wasu sori rok belai hiliku aram nangyang sori rok hai deba dolsong engka ang tabu phainyai mosla rok tok bahan ge suiakui tonirkha kholobui tonirkha sotui bayabo sombului angka sotui bai sombului sob somoi tok bahan nongke obo haike 10-15 minute rok toniro tangke tok ni bahai kisa tanota hai hinai tok bahai nya deba baksa tok bahan songaka tok bahai ke chaimia manamjago khlaijakjago angkha amtui hingke chaimia ke sotui bai sombului na toniro ta tok bahan kisa baji sinai tini hingke ang baji na hanai tongo lain hasing khukbai kya tangka piaz khungnai yang mui somar nong no phunungnai iko helapa thaisya tabung ketai thaisya tini himai kisa sori aram nangsu ba haino sori ekdom tamjani suka tinan bokhorok sama haimani aram nangyang mani tongthogyang suka hingke dolsong ani videos rok chajaknangke like comment share te subscribe khlaina tapokdi iko khugui kyamke tabung ke alu khungnai leng suka tini hingke dolsong mui rok songbai yakubai norok mui rok mosla rok khlaibai yakubai
nongno phunungnai mui songmani phunungnai gang mosla rok sibai gana tabo iko hani mosla ready piaz helo paikha alu helo paikha kom oro tomato thani rijak moso kothang hasing rusung huljak tabuk ke tok bahan tabuk ke tok bahan serganang karai boksajak karai tungkha thok ri gana ko takisa ri gana yang tok bahan serisi gana ge ko thok tungkha sana kiriman han hata kati mata je ko ni tok bahan bajang ni tongkha mo kari gana ordek sarna ni tongkho ko kari sine ko hani mai bo boksajak to alu bo kisa baji nanai mohe keno alu baji ba kangke somba sesinai thok ngka tai luya o thok bai no somba sesinai ta kwan tok bahan piaz somba sri bisa apore piaz ini santai inke mosla nai mosla ready ka Tangga shute gana kisa som boronai jira boronai mosla thogo munkha mosla kaham ke thogo muna nango
Tabuk ke kok bahan tu sinai. Mosla ham ke kolui kok bahan nong 5 menit dokai toni renai bisi tonna nangya kai butiri sinai kenai toni musung maro bahayang jak sabadi dolsong yang ngok titung mutung jak butiri na hanai ko titung bong jak angke mui butoi titung rok ro wa shu shu ke titung pe thanda ro wa shu shu tam besir bak pe kutung ro ti kutung ro kan ta ba ka hamta pesa rapsa tone teksika bisia yang buteri sinai ko tabu ke buteri sinai sekoli dengan akaham ke guys ang tabuk kisah fresh ngana kolong tu serang sukai ko an mui buti rezak mui kutuk sani ang kisah fresh nge kisah normal malai finai tabuk ke kon kana guys tabuk ke ang fresh rok morong ngai fresh rong pai bikya maharosui aku nyarosui di dokan selai pai ke tabuk ke kan mui bomukha ge tinin blog asuk jora tino jotono no hotha bye bye good night tata Rodok.